Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Habibina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Tanakahu wa takatsaru wa tanasalu, fa inni ubahi bikumul umam yaumal qiyamah," aw kama qal. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadratal mukarramin, sadhâjâna para alim, para kiyaè. Akhussu bi dzikri dâ' ka salèrana sè molja, Kiyaè Syafi'i Saleh, bân sadhâjâna kiyaè-kiyaè sè laèn, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asmana ajunan sadhâjâ. Namong ta' sedikit pun ngorangè rasa ta'dhim, rasa hormat kaulâ dâ' ka ajunan sadhâjâ. Salam ta'dhim jhughân abdhina ngatorraghi dâ' ka aparatur pamarènta, baik sipil maupun TNI, wabil khusus, alhamdulillah, manabi bâdâ è ka'dinto sè rabu dâri kepala dhisa. Dhisa kamma kanto, Teporo, ta' èngghi? Maso' Teporo. Otabâ yang mewakili. Tor jhughânan dâ' ka para hadirin hadirat, baik dâri keluarga mempelai wanita otabâ dâri pihak bhisanèpon. Ala haqqil yakin, sadhâjâna panjhennengngan sè rabu sè bâdâ è tempat ka'dinto è sa'at mangkèn, aropaghi kabulâ-kabulâna Allah Ta'ala sè ngaollè rahmat, ngaollè kabellâsan. Rahmat ka'dinto bânnè ghun sakadâr ungkapan-ungkapan semata. Segghut kita mendengar kalimat rahmat, namong kadhâng loppa ponapa ma'na sè saongghuna di balik kalimat rahmat ka'dinto. Rahmat ka'dinto aropaghi sèttong anugerah sè èkamma namong kalabân sèttong kalimat ka'dinto, kalabân rahmat ka'dinto, nasib kaulâ bân panjhennengngan pagghi' è akhèrat ètantowaghi. Pasèra orèng sè ngadhep dâ' ka ajunanna Allah? Pasèra kabulâ sè pagghi' siap mempertanggungjawabkan sadhâjâ amal-amal salama odi' è dhunnya, manabi ka'dinto èbhârengngè kalabân rahmat, kalabân bellas Allah Ta'ala, maka bhâjrâ. Ta' paduli orèng panèka pasèra bisaos, dâri golongan kiyaè pun, dâri golongan tanè sadhâjâ tanpa terkecuali. Karna hak aparèng rahmat ka'dinto hak prerogatif mutlak Allah Ta'ala sè aparèng. Tanpa campur tanganna kaulâ bân panjhennengngan sebagai makhluk. Masya Allah, kaulâ tertarik ghi' bhuru ungkapan sè èatorraghi sareng Kè Syafi'. Jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto aserro otabâ sampè' nyalè. Ponapa bisaos kabâdâ'ân yang sedang kita hadapi? Karna ampon kaprah dhing manossa, ta' ènggi. Manabi soro mèlè, kaulâ bân panjhennengngan panèka antara senneng bân sossa, pastè sadhâjâna mèlè senneng. Ta' ènggi. Manabi èparèng kasossa'an, pastè aserro. Panèka biyasa dhing kaulâ bân panjhennengngan. Ngèrèng ghân sa'at samangkèn, kaulâ ngarep dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ, samoghâ panèka dhâddhi awal mula otabâ dhâddhi sabâb Allah Ta'ala aparèng rahmat dâ' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, aparèng kabellasan. Ngèrèng, obâ mindset, obâ pola pikir kita, bahwasanya rahmat ka'dinto, bellas ka'dinto, nèser ka'dinto ta' malolo ètandhâi kalabân kabhunga'an sè èalamin kita. Ponapa bisaos, tanpa terkecuali. Terutama coca' ghi' bhuru. Samangkèn kaulâ bân panjhennengngan mungkin secara pèkkèran akal manossa sè normal, kabâdâ'ân kadhi ka'dinto masossa. Ta' masenneng, ta' ènggi. Sènggi ghi' bhuru èdhâbuwâghi sareng Kè Syafi'i, sènga' jhâ' sampè' nyella sèttong kabâdâ'ân sè panèka sadhâjâna ampon dâri Allah. Khusus ka'dinto sè arè mangkèn toronna ojhân. Secara khusus Rasul adhâbu, sènga' jhâ' pernah sakalèpon dâri ta' ommat nyalè ojhân. Karna ojhân panèka rahmat. Bân ta' terbatas dâ' ka ojhân. Sadhâjâna parkara sè èalamin kita, panèka sadhâjâna rahmat manabi kita bisa menyikapi kalabân bhendher. Aponapa ghun kèng sakadhâr ojhân nga' ghi' bhuru? Seandainya acara panèka bujâr, ta' dhâddhi, ta' ènggi, sobung pamaosan Fatihah karna ojhân otabâ tèro bârâmpa, la ta' bisa èkennengngè polè, la ta' bisa èpaksa'aghi untuk dilanjutkan, ta' sedikit pun aberri' alasan untuk kita aserro. Aponapa, para hadirin? Karna dhâbuna Rasulullah, "Niyatul mu'min khairun min amalihi." Bahwasanya niat bagus seseorang mukmin panèka ampon ècap bagus, alebbin bagus dâri kalakowanna. Artèna ponapa? Allah Ta'ala ta' memandang ponapa jenis kalakowanna. Manabi niat panèka meddhâl dâri lèsanna, meddhâl dâri atèna seorang mukmin, tolos karna Allah Ta'ala, maka panèka ampon samporna. Ta' ènggi. Kaulâ yakin, pasèra, tuan rumana, Bapak pasèra? Bapak Mas'udi, kaulâ yakin beliau andi' niat jauh-jauh arè sabellunna. Niat bagus, ta' ènggi, untuk maseppo pottrana. Bi-lebbi ngonjhâng panjhennengngan, ngonjhâng para kèyaè sampè' bâdâ tor-ator èlmo. Ghân niat yang beliau utarakan panèka dhâddhi sèttong kabhâghusân. Ta' osa sampè' terlaksana. Napa polè sampè' samangkèn. Tadâ' sè terhalang, ta' ènggi. Fatihah ampon èatorraghi bhuru. Sampè' acara inti mau'idhah ampon panèka parappa'na. Sanaos ta' patè bânnya' dhâggi' sè bhâkal abdhina ngatorraghi, karna keterbatasan kabâdâ'ân tor keterbatasan bâkto. Coma kaulâ sakonè' ghi' maènga', ènggi, dâ' ka bingkèng-bingkèng arè. Ponapa bisaos sè dhâddhi niat bhâghus sampèyan, sènga' jhâ' sampè' rosak niat panèka, jhâ' sampè' mabudhu dâ' ka niat bhâghus panèka karna marghâ kabâdâ'ân sè ta' sowai kalabân sè èarebbhâghi sareng kaulâ panjhennengngan. Anta turid, huwa yurid, nahnu nurid. Sampèyan andi' pangaterro. Beliau mereka andi' pangaterro, tapè Kè Modin, kaulâ bân sadhâjâna namong tebbhâs kèng apangaterro. Wallahu fa'alul lima yurid. Yang terjadi yang sebenarnya panèka namong Allah Ta'ala sè nakdirraghi. Ghi, ghi, panèka sakadhâr muqaddimah. Ngèrèng kita sikapi kabâdâ'ân ka'dinto kalabân kabâdâ'ân tettep asokkor, tettep sabbhâr, ta' ènggi. Bahkan sapora, seandainya panèka tadâ' ojhân, samporna acara, onjhângan rampong sadhâjâ. Angghep la ta' kahajhât, ta' ènggi. Pas ghâlânon-ghâlânon. È budi arè otabâ lagghu' du malem, towan roma, ta' ènggi, pas aromasa asengghâk. Karna kalaggu'ân du malemma bâdâ tatangghâna mabâdâ acara sè padâ, tapè ta' padâ. Kennèng ojhân, kennèng ponapa, pastè koca', "Sèrèng kakè kè tokang sarangnga korang sip." Wa' tangghâ bhâi bâri', yo. Wah, tang tokang sarang mandhi, kakè ngonjhâng kèyaè sapa sè nyarang? Burung ma' bâri' ghânjhârân sè ampon èparèngaghi. Lerres ènggi? Ènggi, panèka partama, Ghi, sakadhâr paèmodhân. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' bânnya' sè bhâkal kaulâ ngatorraghi dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ, namong sakonè'. Tapè tettep rajâ pangarep, samoghâ sè sakonè' ka'dinto njhâbâdhânè niyat bhâghus dâri tuan rumah, samoghâ dhâddhi jhâlân ongghu-ongghu Allah Ta'ala aparèng rahmat dâ' kaulâ panjhennengngan. Sè ra onèng kasabbhârânna panjhennengngan tettep bâdâ è tempat ka'dinto dâlem kabâdâ'ân yang penuh terbatas ka'dinto, justru panèka sè madâteng bellessa Allah. Thank you. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. È awwal ghi' bhuru kaulâ mengutip sebuah ayat sè insyaallah berkenaan kalabân acara walimatul arus. "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Dâri tandhâ-tandhâ kakobâsana Allah. Tandhâ-tandhâ Allah Ta'ala panèka ngangghuy kakobâsaan. Sè kamma manabi kaulâ panjhennengngan panèka bisa otabâ berhasil menangkap hikmah dâri tandhâ sè èpatoron sareng Allah Ta'ala, maka panèka tandhâ kaulâ panjhennengngan panèka orèng sè ma'rifat, orèng sè ongghu-ongghu onèng pasèra Allah. Dâri è antarana tandhâ-tandhâna Allah Ta'ala nyèpta'aghi dâ' ka sampèyan sadhâjâ, dâri golongan sampèyan dhibi', dâri golongan manossa, manossa ècèpta'aghi kalabân padâ manossana, azwaja, ponapa? Pasangan. Tandhâ panèka bânnè aropa tolèsan. Tandhâ panèka bânnè aropa kabâdâ'ân, tapè aropa sèttong pasang. Orèng lakè' bi' Allah Ta'ala èparèngè binè. Panèka tandhâ kobâsa. Tandhâ ayat dâri kakobâsaan Allah Ta'ala. Saèngghâ è akhèr ayat ghi' bhuru, tèngghi, ponapa ayat ghi' bhuru? Aropa'aghi tandhâ-tandhâ èkaandi' orèng-orèng sè mèkkèr. Torè sami-sami kita mèkkèr, ponapa hikmah di balik Allah Ta'ala aparèng tandhâ? Manabi tandhâ-tandhâ sè laèn mungkin bisa aropa tolèsan, peringatan bisa aropa hadis, bisa aropa ayat, otabâ bisa aropa hal-hal sè laèn. Tapè onto' sè sèttong ka'dinto, Allah Ta'ala aberri' dâ' kaulâ bân panjhennengngan sebagai makhluk, sebagai kabulâna tandhâ aropa pasangan. "An khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Ponapa hikmana? Bâdâ lanjutannèpon, "Litaskunu ilaiha." Onto' bâ'ân kabbhi, hè manossa, bisa odi' è dhunnya rèya kalabân tennang. Bhâsa sakinah, bhâsa tennang. Artèna ponapa? Hakikat kaulâ, para rabu sadhâjâ, odi' è dhunnya panèka saèstona malarat onto' bisa ngalamin katennangan. Karna ampon hakikat dâri sèfat dhunnya panèka kennengngan sè ta' manyaman. Tèngghi, sakèna ghi', kaodi'ân dhunnya panèka bânnè kennengngan onto' bersenang-senang. "I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun." Tao bân kabbhi bahwasanya kaodi'ân dhunnya rè kèng karo in-mainan. Kadhâng èghâbây jung-jungan, perlombaan onto' jung-jungan, jung bânnya'an dhunnya, jung bânnya'an ana', jung mègah-mègahan. Padahal ta' onèng, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Padahal hakikat dâri sadhâjâna ka'dinto hanya tipu daya, kasennengngan sè manipu. Kasennengngan sè manipu, artèna manabi panjhennengngan aromasa bhunga ngaghungè roma sè ghântheng, aromasa bahagia ngaghungè dhunnya sè bânnya', panèka sala kaprah. Karna Allah Ta'ala dhibi' adhâbu, justru katennangan sè palèng dominan yang bisa kita jadikan dasar, jadikan opsi, jadikan alasan untuk kita bisa tenang, bâdâna orèng binè'. "Litaskunu ilaiha." Onto' bâ'na sopajâ bisa tennang odi' è dhunnya panèka. Bânnè kalabân harta, bânnè kalabân dhunnya, sapora. Pabânnya'èn dhunnyana sampèyan, pabânnya'èn hartana sampèyan. Tapè sampèyan ta' araji. Sampèyan ta' ngangghuy pottra, ta' ngangghuy kalowarga, mellas, Ma'. Tèngghi, mellas. Dhâddhi ngèrèng kita syukuri, bi-lebbi dâ' ka mantan anyar ka'dinto. Panèka aropa'aghi tandhâ dâri Allah, tandhâ kakobâsaan Allah Ta'ala onto' sopajâ bâ'na, hè orèng lakè', bisa odi' tennang. Ngèrèng kita sikapi kalabân bhâghus, kita sikapi kalabân optimis. Ponapa caraèpon? Kadhi ponapa kita menyikapi sopajâ kaulâ panjhennengngan kalabân bâdâna raji ka'dinto bisa merasakan ketenangan? Maka, sampè' Rasulullah panèka adhâbu, dâri sakèngnga orèng binè' otabâ dhâri sakènga araji ka'dinto termaso' hal sè palèng luar biasa, sampè' èdhâbuwâghi termaso' panyamporna saparo dhunnya. Pasèra orèng sè akabin, pasèra orèng sè araji, faqad istakmala nisfad din. Bentuk parjhâlânan pangabulâ'ân manossa panèka onto' sopajâ bisa samporna imanna, saparo bisa èkollè kalabân araji. Dhâddhi, meskipun sampèyan ahli ibadah saperte bina' bisaos, ta' ajhâmin, Ma'. Ghi, ta' ajhâmin manabi sampèyan bhujâng. Èngghi, ta' ajhâmin. Apa napa Rasul ghulâ adhâbu? "Tanakahu, takatsaru, tanasalu." Ayo bân akabin. Karna kalabân akabin bân bânnya' katoronan. Karna kalabân bân akabin bân bisa bân nyambung silaturrahim. Bân rèya ghi' sè dhâddhi tang tel-antel. Bân rèya ghi' sè dhâddhi tang kabanggaan è ajunanna para nabbhi sadhâjâ. Panèka, "Fa inni ubahi bikum yaumal qiyamah." Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, abâli polè kadhi ponapa cara kaulâ panjhennengngan panèka bisa ongghu-ongghu menjadikan rumah tangga ka'dinto sèttong kabâdâ'ân sè tennang? Maka hal sè palèng mendasar pertama, niyattaghi sadhâjâna ka'dinto, karna panèka parènta. Manabi sè marènta'aghi panèka Allah, maka niyattaghi bahwasanya kaulâ araji, orèng binè' alakè, orèng lakè abinè, niyat panèka menjalankan parèntana Allah. Mutlak panèka, Ma'. Tanpa niyat ta' bisa. Èngghi, sampèyan araji tapè niyatta sala, èngghi parcoma, ta' kèra ngaollè saghina ka'dinto. Niyat karna Allah. Sè lakè' engko' abinèya, niyat menjalankan parèntana Allah. Sè binè' engko' narèma kabin orèng lakè', engko' niyat ajhâlânnaghi parèntana Allah. Panèka partama. Sè nomer duwâ', niyat, coca'aghi bhuru. Niyatul mu'min khairun min amali. Kita tinggal melanjutkan hal berikutnya. Torè, buktèyaghi. Buktèyaghi bahwasanya parènta panèka betul-betul akan kita laksanakan sesuai ponapa sè ampon ègariskan sareng syariat. Maka Rasulullah adhâbu, "Odi'na orèng lakè' bân orèng binè', otabâ orèng lakè' anugerah terbesar sè èkaandi' orèng lakè' è dâlem jhâlân pangabulân ka Allah Ta'ala panèka melalui rajina." Èngghi, sampè' koca'aghi bhuru, kan? Sapa orèng lakè' abinè, maka la masamporna saparo aghâmana. Poin pertama. Untuk sè binè', èngghi, kalabân andi' raka aropa'aghi satu hal terbesar di antara ibadah-ibadah salaèn untuk melakukan ketaatan dâ' ka Allah. Ketaatan sè palèng rajâ èkaandi' orèng binè', èngghi panèka to'at dâ' ka lakèna. Anugerah sè palèng rajâ èkaandi' orèng lakè' untuk masamporna aghâmana èngghi ka'dinto bertanggung jawab dâ' ka binèna. Karna panèka ampon amanat sè èpatoron Allah Ta'ala dâ' ka orèng lakè'. Amanat palèng rajâ ka'dinto, Ma'. Maka ènalèka kita betul-betul menjalankan amanat ka'dinto, insyaallah sakinah panèka bisa èkaollè. Maka, untuk kedua belah pihak, sopajâ kita bisa mencapai tujuan pernikahan ka'dinto sakinah, tenang. Èngghi meskipun secara duniawi kodhu bâdâ mawaddah, kodhu bâdâ rasa cinta, èngghi biasa manusiawi, orèng lakè' lebur ka orèng binè'. Apa-napa, mè' pasangan ka'dinto selalu berbeda. Karena kecenderungan manossa. Èngghi mon bâdâ orèng lakè' lebur ka orèng lakè' panèka menyalahi kodrat. Èngghi, orèng binè' lebur padâ orèng binè' menyalahkan kodrat. Orèng binè' lebur ka orèng lakè', orèng lakè' lebur ka orèng binè'. Panèka samporna. Tadâ' orèng sandalan panèka kanan kabbhi, pastè kanan kacèr. Èngghi, adâ' ka bârâ' kabbhi, pastè bâdâ sè ka tèmor. Dhâddhi, untuk melengkapi keduanya, maka orèng lakè' panèka ngaghungè kawâjibhân, orèng binè' pon samè ngaghungè kawâjibhân. Kawâjibhân orèng lakè' dhâddhi hagghâ orèng binè'. Èngghi, kawâjibhân orèng binè' dhâddhi hagghâ orèng lakè'. Dhâddhi, untuk orèng lakè', orèng binè' sè ampon ngaghungè kalowarga, ampon sampèyan mon lakar la niyat panèka ibadah ka Allah Ta'ala, jhâ' bânnya' nuntut. Sè bânnè kadhâng rosak rumah tangga ka'dinto para rabu, kedua belah pihak mèkkèr hak dhibi', ta' mèkkèr kawâjibhânna. Lerres napa bhunten? Sakalè aghi, bânnya' rosakka rumah tangga, èngghi. Bânnè karna ta' andi' pèssè, bânnè tadâ' sè èkakana, bânnè polana ta' andi' roma, tapè kedua belah pihak panèka ego, mèkkèr dâ' ka parlona dhibi'. Engko' orèng lakè', kakè, Lè', bân tao, yân, orèng lakè' rèya berkuasa, bân kodhu toro' ka sèngko'. Nuntut tugas sè binè'. Èngghi berarti nuntut kawâjibhân orèng. Sedangkan loppa dâ' ka kawâjibhânna dhibi'. Karna orèng ampon sibuk nuntut kawâjibhânna orèng laèn, pastè loppa abâ' untuk melaksanakan kawâjibhânna. Sapanèka jhughân orèng binè'. Jhâ' sibuk nuntut kawâjibhân dâri sè lakè'. Apa kawâjibhânna bâ'ân? Maka secara singkat, kawâjibhân orèng lakè' è dâlem berumah tangga. Sè partama, Rasulullah adhâbu bahwasanya kawâjibhân orèng lakè' sè dhâddhi hakka orèng binè', "An tut'imaha idza ta'imta." Bâ'ân aberri' ngakan dâ' ka sè binè', aberri' nafkah, rèng ghi, kawâjibhân. Seperti ponapa ghâbârân nafkah panèka? "An tut'imaha idza ta'imta." Bâ'ân aberri' ngakan ka sè binè' sesuai kalabân apa sè èkakan moso bâ'ân. Artèna ponapa, Ma'? Mon bâ'ân, hè orèng lakè', saarè ngakan du kalè, binèna pakanè saarè du kalè. Bâ'ân saarè ngakan sakalèyan, sè binè' minimal pakanè sakalèyan saarè. Mon bâ'ân ngakan jhuko' gherrâng, binèna berri' ngakan jhuko' gherrâng, minimal ka'dinto. Mon bâ'ân ngakan jhuko' sapè, binèna pakanè jhuko' sapè. Panèka kawâjibhân. Bânnè pokok sè kodhu saarè 100.000, bhunten, Ma'. Bânnè okoran ka'dinto. Buktèyaghi, lèngghi. Buktè. Manabi kita melihat kehidupan para artis. Kadhâng artis panèka nuntut ka sè lakè', "Engko' rèng-rèng binè' wâjib èèngonè moso bâ'ân, engko' mon ta' 100 juta bân bulân ko' ta' endâ'." Rosak. Tèngghi. Torè, sè aktif nèghu-nèghu kabâdâ'ân è lowar. Tèngghi. Nafkah apolowan juta, Ma', tapè pagghun atella'. Karna sala kaprah, sala niyat. Sè partama. Dhâddhi orèng lakè', ponapa sè èkaandi'? Nèka bâtesan kawâjibhân. Jhâ' sampè' ghâlânon, sampèyan saarè ngakan tello kalè, binèna èpakanè tello arè sakalèyan. Sampèyan dholim sampèyan panèka. Pasèra sè rogi, pasèra sè sala, apa-napa sè binè' sè sala? Bhunten. Bhunten. Ketika kita sudah menyalahi kewajiban, kan kewajiban konsekuensinya, ketika tidak kita laksanakan, maka dosa. Maka sampèyan è nalèka ta' melaksanakan kewajiban ka'dinto, sè binè' adâ' urusan. Mon sè binè', engko' ta' ngurus, mon lakar ongghu engko' mèkkèr tang kewajiban. Kewajiban tang lakè urusan tang lakè. Tang kewajiban urusan tang urusan. Bân Allah. Dhâddhi sè dhusa lakè' ka Allah, ta' dhusa ka sè binè'. Artèna mon sè binè' panèka sabbhâr, ghi' ollè ghânjhârân sabbhâr. Ngghi sè partama, "An tut'ima idza ta'imta." Torè, parèngè nafkah samampona sampèyan saponapa panèka. Sè nomer duwâ', "An taksuwa idza kasauta." Sampèyan nyalènè binèna, aparèng kabhutowan sandhâng, mon sè partama pangan. Tèngghi, kabhutowan sandhâng, ponapa sè èangghuy, tèngghi. Kalambhi'in binèna, salènè binèna sasoway kalabân apa sè èangghuy moso bâ'ân. Jhâ' kor kalambhi caca ghi' bhuru sampèyan ngakan ko' satè, masa' binèna ngakan ko' gherrâng. Sampèyan marong è lowar, engko' terro satè, engko' terro ghuli, mangkat ka bârung. Binèna è roma torot lè' ngakan tahu tempe. Dholim sampèyan, Ma'. Dholim. Sampèyan akalambhiyân, sè pentèng kan ta' akalambhiyân. Sampèyan asarongan la mèrè, arghâ 400, arghâ 600, binèna èmellèyaghi sampèyan arghâ 35.000. Dholim sampèyan, Ma'. Meskipun sè binè' ta' nuntut. Ghi? Manabi sampèyan akalambhiyân, seperti ponapa kalambhiyân sampèyan? Panèka sè èparèngaghi ka sè binè'. Nèka standar. Akan lebih bagus polè sampèyan la ngalaèn. Tapè insyaallah, èngghi karakter orèng lakè', èngghi kaulâ orèng lakè', kaulâ yakin, manabi sampèyan ngaghungè kalowarga, tèngghi, manabi la, napa polè la ngaghungè pottra tello', duwâ', bân saterrossa, tèngghi. Insyaallah sampèyan pastè ngotama'aghi pottra. Sè pentèng kaulâ tang ana', nah, tèngghi. Ghi' engko' mèghâlâ sarongan taon sè bâri'. Sè pentèng tang binè ta' todus èghibâ konjhângan, ompamana. Sip. Ghi? Nèka di standar, sampèyan arghâ 100.000, sè binè' minimal padâ 100.000. Sè nomer tello', biasa terjadi di kalangan rumah tangga ka'dinto atokaran. Selisih pendapat. Panèka ampon sunnatullah. Ta' mungkin ta' terjadi, Ma'. È dâlem rumah tangga panèka sobung tokar ta' lebur, ta' serru. Enna polè kalo èngghu karo sampèyan. Rasulullah. Bâdâ sèttong carèta. Nèka Rasulullah, lho. Sèttong bâkto Rasulullah panèka, karna kanca sahabat sè palèng semma' bi' Rasulullah nèka Sayyidina Abu Bakar. Rasulullah ka bârâ' pastè abhâreng bi' Sayyidina Abu Bakar. Rasulullah senneng, Abu Bakar senneng. Rasulullah seddhi, Sayyidina Abu Bakar pun seddhi. È sèttong bâkto, Sayyidina Abu Bakar èbhâkta ngèrèng Rasulullah nyeppè dâ' ka sèttong kennengngan. Ghi, nyeppè. È bâkto yang bersamaan, di waktu lain, di tempat yang lain, bâdâ Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ternyata è bâkto ka'iyâ parappa'na ghellâ' non atokar sareng bu' nyaèna. Nèka Sayyidina Umar. Atokar sareng bu' nyaèna. Nèka sekelas Sayyidina Umar. Apa yang terjadi ketika seorang tokoh sekelas Sayyidina Abu Bakar yang beliau itu sudah kaya akan ilmu, tak pernah sekalipun ketika mereka berselisih dengan pasangannya menggunakan kekerasan. Hi, sènga', sè nomer tello', manabi sampèyan atokar sareng rajina, sènga', la tadribil wajhah. Jhâ' sampè' nokol. Hi, jhâ' sampè' nokol. Sènga', jâgâ, Ma', jâgâ, Ma'. Jâgâ, jhâ' sampè' tokol. Jhâ' rèng kalèro, Ma', ghi. La biyasa panèka. Orèng binè' panèka lakar la nyobâ. Ghi, orèng binè' panèka nyobâ, Ma'. Artèna manabi sampèyan mangkèn sè binè' panèka ta' toro' oca', bâdâ cara-carana. "Istausu bin nisa'i khaira." Dhâbuna Rasulullah, "He, orèng lakè', nasèhatin binèna. Binèna bâ'na jiyâ tanggung jawab bâ'na. Kalèro, kalèrowaghi. Bhendher, bhendherraghi. Tapè carana kodhu bijak. Istausu bin nisa'i khaira." Aberri'â bân tausiyah, nasèhat, bhâbhurughân dâ' ka binèna kalabân cara sè bhâghus. "Fa innahunna khuliqna min ad-dila'." Karena orèng binè' tercipta dari tolang roso'. Èngghi tolang roso'. "Wa inna a'waja syai' min ad-dila' a'laha." Tolang roso' sè palèng bilu' panèka bâdâ è attas. Panèka tolang roso' orèng lakè' sè dhâddhi sè èbâghi ka binèna. Bilu'. "Wa in kassartaha," mon sampèyan maksa untuk meloros, maka bhâkal potong. Tapè manabi sampèyan dibiarkan, tèngghi, fasara a'waj, pagghun bilu', maka beri nasihat kalabân cara sè bhendher. Singkatnya, manabi orèng binè' panèka, Lè', nah, sè mantan anyama sè laju, insyaallah kaulâ onèng. Ghi, manabi sè binè' panèka kalèro, otabâ bâdâ sala, bâdâ masalah, dina'aghi, neng-enneng pon jhâ' jâwâb. Tèngghi, jhâ' ghighirèn secara verbal. Tèngghi, jhâ' ghighirèn secara verbal. Cokop tunjukkan sikap. Ma'lè onèng sè binè' sampèyan panèka ta' ridho, neng-enneng. Jhâ' kalowar ocapan. Mon ocapan ampon, sampèyan ngoca' sèttong, sè binè' ajâwâb lèma', Ma'. Ongghuwân, kèng manabi sampèyan menunjukkan sikap, maka insyaallah sè binè' ka'dinto bhâkal ngarassa'aghi dhibi'. Ghi, bhâkal ngarassa'aghi dhibi'. Mon nabi sampèyan terpaksa nokol, la tadribil wajha, jhâ' sampè' nokol mowa. Bâdâ lakar ollèyaghi. Karena bâdâ tahapannya. Tèngghi, diamkan, pisah ranjang, jhâ' sapa. Sayyidina Ali pun sapanèka. Èngghi, è nalèka bâdâ kasala'an dâri rajina Sayyidah Fatimah, ta' pernah sampè' èdukanè secara verbal. Dibiarkan saja, dhika la ngarassa'aghi dhibi'. Nah, panèka. Dhâddhi, mon terpaksa, cè' terpaksana, jhâ' sampè' nokol mowa. Itu pun nokol bânnè untuk niat menyakiti. Sènga' rèng lakè' sadhâjâ. Ghi, insyaallah kita sama. Ghi, sama tèngghi. Sènga', pantang bagi seorang laki-laki mokol orèng binè'. Hi, panèka dhâddhi cala, dhâddhi aib, mon sampè' bâdâ orèng binè' nokol orèng lakè' nokol orèng binè'. Pon. Abâli polè buru. Sayyidina Umar è nalèka apokpak sareng rajina, bingung. Dâ' emma engko' rèya. Tako', padahal Sayyidina Umar panèka palèng kerrèng orèng, Ma'. Napa polè sè manossa. Iblis, tèngghi, panèka apangghi sareng Sayyidina Umar, mabâl buru, Ma'. Bâdâ riwayat, tèngghi. Nèka sètan, Ma'. Sètan panèka mon apangghi apa-apa sareng Sayyidina Umar, buru. Sayyidina Umar orèng tènjhâng, bahkan dalam riwayat, tèngghi, sakèng tegghâ Sayyidina Umar panèka, manabi nompa' jhârân, soko panèka dâpa' ka bâbâ. Dhuriyâ sakèng rajâ, tapè ketika menghadapi sè binè', adâ' kercet, Ma'. Bânnè kercet polana tako'. Dhâddhi mon istilah suami-suami takut istri empon panèka jhâ' normalisasi. Ghi, bânnè polana tako', justru harga diri seorang laki-laki ketika bisa mengalah terhadap istri. Dina'aghi, dhâddhi posang Sayyidina Umar. Pada akhirnya Sayyidina Umar panèka, "Oh, mending ko' entar ka Rasulullah bhâi." Nyabis ka Rasul minta solusi. Pon, èpangghi ka Rasulullah, èentarè bi' Sayyidina Umar. Kapan dâpa'? Pon dâpa', "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Assalamualaikum ya Aba Bakar." "Waalaikumsalam." Nèngghi. Ampon rèng katello panèka neng-enneng sadhâjâ. Rasulullah ghi neng-enneng. Sayyidina Abu Bakar ghi atoro' Rasulullah. Rasulullah ghi neng-enneng, Sayyidina Abu Bakar neng-enneng. Rasulullah kasokan, ghi Sayyidina Abu Bakar kasokan. Ti Sayyidina Umar bingung. "Engko' èmolana dâri dimma rèya? Dâ' remma engko' sè acurhat?" "Ya Rasulullah neng-enneng, bâdâ apa rèya?" Mon Abu Bakar ro-karo, Abu Bakar neng-enneng karna Rasulullah neng-enneng. Amolana dâ' remma engko' rè, todus cangkolang cang dhibi' jhâ' Rasulullah. Ta' bângal memulai perbicaraan. Abi-tabi la ta' sabbhâr, dhi-budhina terpaksa Sayyidina Umar panèka amolaè candhunan, amolaè sèmo. Sapora ka'dinto, ya Rasul, nyabis ka'dinto. Apa, Umar? Acarèta kabbhi bâdâ. Anu, ya Rasul, nèng kaulâ nè' binè kabbhi bâdâ pon acurhat. Jhâ' binèna sapanèka, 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 acurhat kabbhi bâdâ. Dâri A sampè' Z, dâri alif sampè' ya, acarèta'aghi kabbhi. Ampon, marè, marè, marè. Pas Rasulullah kasokan, mèsem. Ta' aberri' solusi. Neng-neng Rasulullah, mèsem. Jhâ' kakè, Mar, jhâ' sè kèng bhâsa kita, tèngghi. Apa-napa, ya Rasul, nèka kaulâ acarèta dâri alif sampè' ya, kakè mèsem. Torè kaulâ parèngè solusi. Pas ajâwâb Rasulullah, "Umar, bâ'na tao, yân? Rèng tèya rè paghellâ' wâ'-duwâ'ân, engko' neng-neng bân Abu Bakar è dinna' paghellâ', bân karna apa? Tao bân masalana. Engko' dâ' enna' rèya, engko' ngajhâk Abu Bakar nyeppè, matennang pèkkèran. Karna apa? Karna ulana ana'na bâ'na kaduwâ rè." Paham? Karna Rasulullah panèka andi' duwâ' mattowa. Sayyidina Abu Bakar ghi mattowana Rasulullah, Sayyidah Aisyah. Tèngghi. Umar pon mattowana Rasulullah kalabân rajina Sayyidah Hafsah. Ternyata Rasulullah mengalami hal serupa. Sayyidah Aisyah sareng Sayyidah Hafsah parappa'na atokar. Parappa'na pokpak, Rasulullah poseng, bânnè bânnè pas èkoca' iyâ corèn hadis, engko' Rasulullah kakè kodhu dâ' iyâ kodhu dâ', punten, Ma'. Èdina'aghi, la torot. Èngghi, engko' rè bâdâ è dinna'. Kakè karo sèttong, engko' duwâ' rè, engko' èperrot bân ana' bâ'na sè duwâ' rè. Bi' Aisyah bân Hafsah. Kasokan kabbhi. Apa-napa artèna? Èngghi panèka solusinya. Èngghi panèka Rasulullah apa nabi jawaban solusi ketika kita menghadapi hal demikian. Panèka sè nomer tello'. Pas sè nomer empa', "La tuqabbihunna." Jhâ' pernah sakalèpon sampèyan nyalè rajina. Bi-lebbi adhing-bhândhingngaghi dâ' ka orèng laèn, sehingga bâdâ ucapan, "Rumput tetangga lebih hijau dari rumput dhibi'." Tèngghi, sènga' abâli polè, mon dâri awal sampè' niyat araji karna Allah Ta'ala. Tèngghi, maka tugas utama bânnè urusan polana sè binè' raddhin, pola binè sè jhubâ'. Panèka sakadâr kèng duniawi. Tèngghi, tettep sèra binèna sampèyan sè ampon qabiltu, panèka andi' sampèyan, panèka amalla sampèyan. Ghi, sènga' jhâ' calè, jhâ' ka-angka'aghi kajhubâ'ân binèna è tatangghâna. Apolong sè mabân sè lakè', dâremma binèna, adhu, mon tang binè, adhu, laongko. Mon kadhung anu kabbhi bâdâ. Ghi, panèka kawâjibhân sampèyan menjaga kehormatan rajina. Panèka dâri sè lakè', kawâjibhân. Manabi kita sudah melaksanakan kewajiban itu, insyaallah amanat sudah kita laksanakan. Untuk sè binè' kadhi ponapa? Padâ, sè binè' jhughân samè ngaghungè kawâjibhân. Ponapa kawâjibhân? Kawâjibhân orèng binè' ka'dinto menjadi istri yang shalihah. Ponapa istri shalihah ka'dinto? Ciri-cirina, "Idza nadharta ilaiha sarratka." Orèng binè', ciri-ciri orèng binè' sè shalihah, bânnè sè raddhin, bânnè sè glowing. Tèngghi, karna panèka coma hiasan dunia. Tèngghi, hiasan dunia. Sebaik-baik perhiasan, tèngghi, ponapa? Al-mar'atus shalihah, bânnè karna raddhin. Ghi, dhâddhi è nalèka orèng lakè' memandang wajah sè binè', mabhunga. Kadhi ponapa cara orèng binè' panèka mabhunga sè lakè'? Èngghi, nè-onèng dhibi', èngghi rè binè' sè onèng panèka. Dhâddhi sampèyan, Bu, kodhu onèng, kodhu kreatif. Adhi-adhiyâghi rakana sampèyan panèka salalu bhunga ka sampèyan. Ca' Madhurâna ponapa? Ghi arabât. Tèngghi, arabât. Mè' arabât ngama' kè, jhâreng molèya beddhâ' lekkas èghighiri 3 arè 3 malem. Èngghi la onèng sampèyan, kaulâ ta' onèng, intina sampèyan kodhu kadhi ponapa carana lakèna sampèyan panèka senneng ka sampèyan è nalèka èabâs. Jhâ' ngo'-morongo', sala lalakèna lesso dhâri sabâ, tèngghi alandhu otabâ lesso dhâri pasar, dâpa' ka roma nemmo orèng binè', nemmo binèna ngo'-morongo'. Polana sè ta' èmellèyaghi beddhâ'. Ghi, bânnya' kanto ghi. Sènga', ghi, pabhunga lakèna. Pandangan seorang laki-laki terhadap perempuan panèka matoron rahmatta Allah. Ketika orèng lakè' ngabâs binèna, mèsem, pas sè lakè' mèsem bârâs lessona otabâ èladhinè kadhi ponapa, coca'aghi bhuru kreativitas panjhennengngan orèng binè', istilahna pabhunga orèng lakè' ka'dinto, maka panèka sè dhâddhi sangona sampèyan dhâggi' ngadhep dâ' kajunanna Allah Ta'ala kalabân mardhiyah. Sè nomer duwâ', sè nomer duwâ' ponapa kawâjibhân orèng binè' dâ' ka orèng sè lakè'? È nalèka amaratka, è nalèka Orèng lakè' marènta, tèngghi, nyoro dâ' ka sè binè', "Ata'atka." Atoro'. Ghi, atoro' dalam tanda kutip, selama hal ka'dinto bânnè hal yang melanggar syariat. "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq." Kodhu atoro'. Sè bisa sampèyan ta' atoro' ka sè lakè' ketika sè lakè' makon dâ' ka urusan sè maksiat. Otabâ sampèyan ngalakonè wajib, tèngghi, panèka ta' bisa èbâddhâghi bi' parèntana sè lakè'. Tapè manabi sampèyan kèng ghun sakadâr ngalakonè sonnat, bi' sè lakè' ta' èbâghi, jhâ' maksa. Sopora mon kadhâng. Orèng binè' santrè. Biyasa kabiyasaan mon neng pondhuk apasa Sennèn Kemmès, tèngghi. Luar biasa. Bhâghus ta' bhâghus? Molja. Luar biasa. Ciri-ciri wanita shalihah, è pondhughâ apasa Sennèn Kemmès. Tapè kapan la andi' lakè? Nah, mangkèn arè Minggu. Tèngghi. Mangkèn arè Minggu. Sè binè' santrè. Ompamana tèngghi. Pas ngoca' ka sè lakè', "Ka', ko' jhâ' dhing-seddhing lagghu' engko' apasa." Mantan anyar, mangkèn Minggu lagghu' Sennèn, tèngghi. Pas sè binè' asapora, can dhibi' malè koca' wanita shalihah. Engko' la karè kadhu istiqomah, Ka', molaè lambâ' engko' è pondhuk, apasa Sennèn Kemmès. Lagghu' arè Sennèn, engko' apasa'a. Pas marengngo' sè lakè'. Kan caca ghi' bhuru, sè lakè' la onèng, sènga' jhâ' aghigghirân ka sè binè'. Kalabân sikap sampèyan ampon kodhu paham. Adhu, macem ta' ridho ka tang lakè. Ambu jhâ' apasa. Ambu. Adhu, burung sè ollè rejekkè. Burung sè ollè ghânjhârân. Bu, sampèyan niyat apasa Sennèn, tèngghi. Justru sampèyan bhunga. Sampèyan la andi' kabiyasaan apasa Sennèn Kemmès. Pas andi' lakè, bi' sè lakè ta' èbâghi. Sampèyan la ollè ghânjhârân pasa Sennèn Kemmès tanpa apasa. Paling nyaman. Tèngghi. Atoro'. Ampon sakalè aghi, panèka kawâjibhânna sampèyan, jhâ' ghi' ling-jhilingan kawâjibhân sè lakè'. Ampon la laksana'aghi. Oh, sè lakè' angèngonè otabâ kadhi ponapa dholim. Ampon urusan sè lakè'. Jhâ' rus-urusan. Orèng lakè' kalowar kamma, "Dumma bhâi, Ka', Ka'." Cuma kakè kabbhi bâdâ. Ampon, ampon. Bânnè kawâjibhânna sampèyan panèka. Tèngghi. Nah, dhâddhi ketika kedua belah pihak panèka sami-sami tahu diri, sè binè' melaksanakan kewajibannya, jhâ' èdhebbhi kewajiban sè lakè', biar itulah menjadi kewajiban sè lakè'. Begitu juga sè lakè', engko' andi' tanggung jawab atas tang binè', laksana'aghi. Ta' peduli sè binè' panèka ghâlânon, ta' patè good looking ompamana. Ampon panèka rejekkèna sampèyan. Karena dari awal kaulâ ngabâlâ, sampèyan nikah lillah. "Man nakaha lillah wa ankaha lillah faqad haqqa wilayatallah." Sapa orèng sè nikah karena Allah Ta'ala, sè menikah karena Allah Ta'ala, maka orèng panèka berhak ngollè sandang wali dari Allah Ta'ala. Manabi karena Allah. Iyâ panèka solusinya. Ampon. Kaulâ ta' kecca', ghi. Saporana kaulâ ta' kecca'. Kaulâ ngalamè dhibi', Ma'. Kebahagiaan rumah tangga ka'dinto mungkin kaulâ ta' padâ sareng sampèyan. Kaulâ akaluwarga 17 taon lebbi, sampè' kantos mangkèn bi' Allah Ta'ala ta' èparèngè pottra. Tapè sama sakalè kaulâ ta' andi' rasa seddhi, bhunten, bhunten. Bi' Allah Ta'ala èghântèng kalabân pottrana sampèyan sè bânnya'. Tèngghi. Kojâ na'-kana', kan pottra kaulâ kassa'. Tèngghi. Kan pottra panèka titipan dâri Allah Ta'ala. Sè èkamma èarep sareng kaulâ panjhennengngan dâri pottra ka'dinto, waladun shalih yad'u lah. Sè paghi' bisa ngèrèm Fatihah nèka sampèyan sèdhâ. Tèngghi. Panèka arebbhân dâri orèng seppo dâ' ka pottra. Kaulâ ta' andi' pottra secara lahiriah. Tèngghi. Tapè kaulâ andi' pottra para santrè, pottra-pottrè panjhennengngan sè èdidik aghâma. Insyaallah, dhâggi' kaulâ bâdâ dâlem kobhur, ta' kèra kaloppaèn Fatihana dâri pottra-pottrè sampèyan. Padâ. Bân bi' Allah Ta'ala èghântèn dâri hal-hal sè laèn. Prinsip kaulâ coma duwâ' panèka. Kaulâ sama-sama onèng. Ghi, sama-sama onèng. Ahlam ka'dinto onèng kawâjibhânna. Ghi, dhâddhi ta' pernah nuntut kawâjibhân dâri kaulâ. Kaulâ dhibi' sadar diri. Karena ponapa? Secara naluri orèng lakè' panèka, manabi orèng binè' panèka ampon ghâlânon, ta' mendekati, ta' samporna, mendekati samporna, pastè andi' kakorangan. Tèngghi berusaha semaksimal mungkin atoro' ka sè lakè'. Napa polè sampè' èmot dâ' ka dhâbuna Rasulullah, "Lau kuntu amiran li a'mura rajul ay, li a'mura khalqun ay yasjuda li khalqin, la amartul mar'ata li tasjuda li zaujiha." Seandainya engko' bi' Allah Ta'ala èparènta untuk marènta manossa sojud dâ' ka manossa, maka sè èparènta engko' orèng binè' asojud dâ' ka lakèna. Panèka ma'nana dâri sakènga pentingnya orèng binè' panèka atoro' ka sè lakè'. Sowarghâ, Ma'. Sowarghâ, "Idza shallatil mar'a khamsaha." Sampèyan ta' osa pasa Sennèn Kemmès, cokop sè wajib laksana'aghi. "Wa shamat syahraha." Pasa, ta' osa pasa sonnat, ta' osa bhâjâng sonnat, tahajjud, duha, cokop sè wajib pasamporna sampèyan. Pasa cokop bulân pasa malolo. "Wa atha'at ba'laha." Èngghi, tapè atoro' ka lakèna. Marè asholat, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Bâdâ lakè dâteng, "Dhuli toro', Ma', jhâ' dhikir sampèyan." Ghi, manabi sampèyan mon asholat kadhibi', "Assalamualaikum, assalamualaikum," asotthok sè lakè dâteng, toron sampèyan. Sambut lakèna. Marè dhikir sampèyan, albin bi' dhikir, la ilaha illallah. "Ka', dâteng, Ka'. Marè adhâ'âr, Ka'." Enten ongghu, Ma', enten. Panèka ghulâ alami. Rajhi ghulâ sapanèka. Ghi, ta' pernah sakalipun ghulâ ngabâlâ bârâ'-bârâ'. Ghulâ bâdâ è lowar, napa polè sampè' ajhâlânan jhâu, Ma'. Kalowar paghâr, nelpon. Mon ta' dâlâ bi' ghulâ èjâwâb, ta' kalowar. Wallahi. Èngghi. Lha, hal-hal sepele sapanèka sè adhâddhiyâghi orèng lakè' panèka lulu, Ma'. Dhâddhi jhâ' kècca' sampèyan, manabi lakè' ghâlânon semmo mellèng, nè-binèyan, introspeksi. Ongghu ghulâ yakin, ghulâ yakin, padâ sadhâjâ panèka yakin, kaulâ sè binè' panèka telaten. Tèngghi, ghâlânon. Sapora, ghulâ ta' jamin 100%. Kèng mon ghi' abinèya polè. Ha, tèngghi, mon ghi' abinèya polè. Apa napa ta' ollè? Bhunten, bânnè ta' ollè. Kèng lakè' kèng parlo, Bu. Panèka pon la takdir sampèyan, pon tarèma. Sè panèka ta' dhusa. Kor sampèyan samporna, lho. Tapè ghulâ yakin, ghulâ yakin. Salama sampèyan ampon samporna, aladhin sè lakè', pas sè lakè' panèka kèng aghi' atèngka, wallahu a'lam, pon bâli. Sakalè lagi, panèka pangalaman ghulâ dhibi'. Ghi, ghulâ ngatèla' binè ghulâ panèka, masya Allah. Nah, polè sampè' èngghi abâli ghellâ', ta' pernah nuntut sekalipun. Obâng bâlânjhâ ta' pernah minta. Karena beliau tuh berkomitmen sudah. Didikan dari para guruna, sènga', bâ'na coba ka sè lakè', jhâ' pernah minta, jhâ' pernah menolak, jhâ' pernah marah. Jhâ' minta, jhâ' nolak, bân jhâ' ngo'-marongo'. Buktèyaghi panèka. Enten ongghu, wallahi. Buktèyaghi. Dhâddhi Ahlam ka'dinto, Ma', salama ghulâ apolong, meskipun ta' 17 taon sapanèka, minimal selama 10 taon terakhir, ta' pernah Ahlam panèka, "Ka', mènta pèssèna. Dimma tang bâlânjhâ, Ka'? Ka', engko' orèng binè' wajib èyèngèn moso kèng." Ta' pernah. Ta' pernah. Èberri' ghi' tarèma. Bahkan manabi ghulâ bâdâ è lowar, terro ponapa, terro bakso ka, terro ponapa nelpon, "Ka', engko' matoro', bânnè minta." Ghi, "Ka', engko' matoro' mellèyaghi bakso," katakanlah sapanèka. Èngghi, matoro', artèna ponapa? Ketika ghulâ ngobângè bakso, pas dâpa' ka roma, pèssè panèka èghântè'è. "Ya', pèssèna baksona." Tapè masa' tèga ghulâ sè narèma, kan sapanèka, kan? Èngghi. Thank you, orèng lakè'. Masa' tèga sampèyan? Kan secara tidak langsung ketika kedua belah pihak sama-sama melaksanakan kewajiban masing-masing, insya Allah sakinah panèka akan terjalin dengan sendirinya. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Mungkin saka'dinto èngghi sekadar sango, terutama dâ' ka mantan sè duwâ', kènga'è, Lè', jiyâ la sangona bâ'na dhâggi' untuk mengarungi mahligai rumah tangga, èngghi biyasa ujian-ujian panèka kodhu èsabbhâri. Saka'dinto dâri Al-Faqir, korang lebbina nyo'on sapora, hadanallahu wa iyyakum ila siratal mustaqim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng sami-sami adu'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran mubaraka. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalalika wa jalatil mustahiq. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa qadrihi azim. Allahumma ij'al aqda baina Lutfiyanto wa zawjihi Sofia aqdan mubarakan, wa allif bainahuma kama allafta baina Adam wa Hawa, wa allif bainahuma kama allafta baina Yusuf wa Zulaikha, wa allif bainahuma kama allafta Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra wa Siti Ridha. Allahumma kfihima mu'natad dunya wal akhirah, warzuqhuma auladan salihin abrar ya arhamar rahimin. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع منا وعلينا شقيا وإثما. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل دعاءنا بسر الفاتحة. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pon, Bapak.